abamenyi kurwa sekenyorogia engoteke gotoka se ward ya Bukeira ebunge ya North Mugirango bono banyara ko sokena korkyo boba bwabo kubatukana nembra enyinge yegendrete ko bage gotwa sense meyo eyo nyare ko bage kwirera ogochaka gwateka kwa egatiye liroba asesemeyo asebono gwateko kukwanyare ko bago goikera nonya chinyumba asebamenyete nagati chinyumba asenseme chenyare ko bachigwateka bago kwana na Ndizi TV nigo borokeririe okwoba bwabo anene asensemo yoburendi asebanyare ko bakobolia serikali ya county Nyamira kubwatira na moneke ombekeria kia Red Cross kenyare ko bago ikirana asekenyole kigiengo ta sobwango elio kenyare ko bago obokonyi na boigo elio omochando yo onyare kobago koera no nyena bonigo muri kyo itopolka pokara kurase county Nyamira nyara kobago ikirana sekenyoleki na gutwarigana robotiro kubatia ngo ikagaiga sekenyoleki ga kiengoto ekyo gigoto kemeje sublocation ega ya Kinimu imeyo muchujo iga Omaria muna Samuel Onyango enene nigo bakwerera enjira embure nyingi yogendete gutwemeye nsejega ya Kenya yabage koreto kogoselio konene inkasobo eikendi ya eta yebona ndi bari kugura nyumba izi yatigitasi ndunya kogana nyumba bona kolingana mona barabu nyumba yabo nigo yanyara kabage kobaruka liraba narire gwateka nyumba yake bara kunyara kabage kogwa egento kyagendera kabage koreto bobo bonene ocha sabantu ba chinseme chiga buna bakwerera inche Miriam Morao Nyango yaro ukiera chumo yarenge chuma bware okichuma mosi nigo tu araire ntwe igwete kende gyansi giare wakolekana tukaboka mambika bwakire togo chikoboka ngo chigosoka nkonyore nyumba yategete ngo chikoriere nkonyore nyumba yatekire mono ekara yateka ngateria baamate ba mintonga ntwango mare nyumba na macha agerire yatekirega abantu baminto bagacha bakateba yaringaniri nerikong ningana korengana mona barabo yakire chiamate gwetanya isano nesato asebono basinyirwe kibagokora nagotebabuna omukyobo bogotema kubariya bari bagosekasegera mangana musia bano nigo korengana mona barabo bataranyora matunda igabono go menyete siko asenge chinywa nyumba timbwa atimorembe bwogoso mbwato bwo baso berone ne nyumba tali eyoka eyo mwana omumurano kalesiko nero go yatigete tasemu mune yabete togo chikorigere yemigonde ndo tukanyara echueregete ditukolia Jumamosi chinsa 11 echo nere yabekire sirafu ego ikasa 11 togo chakonyora echo eri yari meire kuikera bono iga serikali iyo yokurwa bakonyiteracha Red Cross na igwete njachete twabere tokoiguna echanga bune ya mache karo yachire county ya Nairobi kuruguna abantu bali banyore to mukazuria mbagenda tokonyora obokonyi otosinyirenga aiga ari kenyorokia kiengoto nkigea ko garo mwana uyo minto banyoriro omochando uyo goikera bono bataranyora baro bokonyi bonde abamate babo boigo nigo bagendere ko bagokumya injira bagendere kuba bagwetere ngayi enyorekanenga nigo banganya kurwasa kinyombe gicho bamenyete asokoberera kugwerwa mu nechinyombechi asebono bamenyete asema eyo kolengana mona barabo agendrete ko baeteria engaye nkongu kwendeye yatekire ntomatina nengore karogo chisi otora alimere njegesembiarwa igane kegoro igoro ama imbura netwa ntwana kore gento kuneki mbone tukumetina ki egenteke nakigyajetega ekenabo abantu bagotwara obwo ekiagera basoya nyumba nande mbure rietwe nabera abasako gosingie nyumba guchinza bono nigo bagende ko bakobolia barayikurwa sorogo ngoro iga gusega sigerengane yo kobengana ya musia bono nabo igo ko batolia kurwa senga ye bagendete gwetera ime yachinseme chigam hivi vitengo vyote vya serikali kuu pamoja na serikali ya county baminyoke bache gokonya amonto kale moyo toro abantu baro kiguna no amuchando bete kiagera in case gochimutu ntumetina embureye gochumutinyu sita kiagera sa yabasugete kiagera mache nabo ntoba affected asenge chonto bwati asitwale gochia otwale kobori abwase to gochi bapimire barorire nga anale sefu aro tawo kiraki muna aiga kiraki ginko reporter geta seni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase kenyureke iga kimanyekanete buna engoto meye bunge yega ya North Mugirango imeye county ga Nyamira inchigo nkuru ko Polycarp
Okara.